Nangaiki, nakamaseangki. Tentunya, punna Karaengamo angngaiki, ia tommi angkamaseangki, apa poi masalah punna linoji lanibicara? Apa poi lampanrakiki punna ahera'ja lanicarita? Na iaji Karaeng kuasa lino, ia tonji Karaeng kuasa ahera'. Makanya manna peng kabusu' tau angngaiki, punna Karaenga tena angngaiki, ballasakki. Nasusa tongki lanakurisi paranta tau punna Karaengamo angngaiki. Makanya, nipalece Karaeng allo bangngi, mudah-mudahan niakki nangai, nia' tongki nakamaseang. Sama-samaki alhamdulillah. Anjo Karaenga annabai jamaah. Biasaki langngere' kana anjo Karaeng Allata'ala Maha Pemurah. Apa anjo Maha Pemurah, Pak Ustaz? Lammoro'. Lammoroki sare, lammoroki ngai, lammoroki mangngamaseang, itulah Maha Pemurah. Bayangkan kita di dunia, Pak, bukan cuma manusia yang diciptakan Allah sebagai makhluk ciptaan, tapi jai makhluk pantaranganta. Dan semua yang menjamin rezekinya adalah Allah. "Wa ma min dabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha." Semua makhluk yang ada di muka bumi, kabusu' bate pa'jarina Karaenga ri lino, mulai paling lompoa, anggenna paling dattulka, mulai a'ri'baka, anggenna annussuka. Allata'ala ngaseng antu ansarei pappidalle. Dan Allah kasih kita semua. Baji'na Karaenga, manna tau tena nappilangngeri ri ia nasareji. Manna tau kuttu nisuro nasare ngaseng. Injomi Maha Pemurah. Tenaja nallilia, kamma tong calega, karena punna tena dukunna tena nasare. Nerokko nisare dukunga. Injo punna Karaenga tena, erokko sambayang, teako sambayang, kusareko dalle, ri boko tompi urusang. Sibuntulu' paki nampa kutei kolang. Iya, toh? Itulah Allah Maha Pemurah. Nasareji mange injo mahlukna, atanna. Tena ro naparutusu' apa nujama apa, dikasih saja. Itulah Maha Pemurahnya Allah dalam memberi rezeki. Makanya katte inni makhluk yang berakal, rupa tauki inni akkalatta, ada hati dan tempatnya iman di hati, maka gunakan akal dan iman untuk berpikir, apa tongi pangngu'ranginta ri Karaenga ri sikontu passarena, punna manna pappadeceta nisawala' ngaseng. Hanya sekadar alhamdulillah saja susah, apa lakkulle nibalassangi Karaenga ri sikontu passarena. Maka iya tomminjo naniajakki kanangi alhamdulillah. Mudah-mudahan sikontu apa napadongko' Karaenga ri katte nia' ngasengi minawang rahma' barakka' pangngamaseanna. Amin ya rabbal alamin. Lompo rung aminta, amin ya rabbal. Amin. Satu putaran. Jika. Semangat nanrinni. Jari rinni tau punna wala dolling, amin ji. Amin. Satu putaran. Apa hubunganna pilpres siagang sambayang, pongoro? Gara-gara capres ji nutea amin sedeng. Kamareng tonji intu amin, mareng tonji amin. Iya. Maraeng ji. Jari punna wala dolling, amin. Punna sallang bulang rua nanijo'joka, amin. Sampai nia' larro konjo tugunna nomoro 2, saya nomoro 3 saya. Iya, ka amin ini dibahas, saya capres. Ta'liwa'-liwa' tongi nia' ketua partai, nakana, "Saking cintanya sama capres lain, punna sambayang, rua panjo'jo'." Tau garring. Makbul. Tena ada nang tau rakkala. Capres kena sambayang mae di panra-panra. Kau memang muntulu' tau tahir. Kamana tania calon presiden, kamma mantonji. Jari dallekang mako biasa nomoro', dallekang tong taua, mingka nomoro' 1. Jai injo yang kirokai kampe. Apami gara-gara capres ji na, santa mako kapang, kamana nai' jari presiden tanassengko. Kandattoka. Ile. Injo biasa kukana, dukung-dukung mo, tamo tolo-tolo. Ricu, mana mate kutamakku na tua carong. Tahu juga. Injo biasa kukana, satu tollo, mana sampai ro na rupa-rupa, na capres. Jamaah. Oh, jamaah. Maka banyak puji Allah. Puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, salam dan salawat ri junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Cinta itu ada tandanya. Paling tidak ada debar-debar di dada. Dan semua orang yang pernah merasakan jatuh cinta pasti merasakan getar-getar di dada. Wah, jujur kan itu. Pertama saya melihat perempuan yang membuat saya jatuh cinta, dumba-dumba. Batu kayaknya. Kamana katte kamma ji? Dumba-dumba, Kak. Iya, itu tanda. Toh? Apalagi wattunna kukana pawansai sallangku. Dumba-dumba. Ih, kenapa ada dumba-dumba, Pak Ustaz? Dumba-dumba penuh harap. Karena dikirim ini sallang. Pasti berharap ini dumba-dumba. Oh, turun Tuhan. Battu lalo jadi sallangku, Tuhan. Oh, Tuhan, natarima lalo sallangku. Oh, Tuhan, nabalasa lalo. Itulah yang membuat ini dumba-dumba. Kan riolo tena HP na dipakai chat, itu nania cewek ni rumah. Ini deh. Harus ada pakai PHB. Penghulu. Anjo lagi penghulu tong sambarang. Biasa penghulu kale. Ya jaga ya janggo. Sessa jaki katte ongko sampai lacciki. Dulu PHB begitu. Ada apa hubungannya dengan salawat, dengan cinta yang tersampaikan, Pak Ustaz? Mudah-mudahan dumba-dumba tonjinne punna nia' assalawat mae ri Nabita. Dumba-dumba penuh harap. Battu lalo janne salawatku sallangku mae ri Nabia. Natarima lalo ja salawatku sallangku ri Nabia. Nabalasa lalo ja. Anjo lagi cewek ji naeroki, naki dumba-dumba. Apalagi yang kita harap ini balasan cinta dari Nabi. Maka punna nia' tau salawat biasa-biasa ji, nisuro salawat tapelo-pelo ji. Salawat. Sipolo ji paeng. Muhammad inna panalle. Bukan atau apa, batu sallang tau ngapa, tau mau apa? Bayo-bayoangi. Bersalawat diresapi. Karena di situ ada pesan cinta yang ingin kita sampaikan, "Ya Rasul, aku titip salam karena cinta." Dan tentu cinta berharap ada balasan. Toh? Mudah-mudahan naterima ngaseng sallanta Nabita, bari'sallanta, salawatta, pappasa'bita. Nabokong memang di akhirat, nabalasa ngaseng syafaat. Insya Allah. Karena salawat akan berbuah syafaat di hari kemudian. Amin ya rabbal alamin. Ibu, oh Ibu, mau berkah hidupta toh? Tanya di suamita, kalau mau berkah hidupta, banyak bersalawat kepada Nabi. Karena itu salawat, Kak, eppanna barakka, Kak. Tau eppang? Umpang. Tau umpang? Eppang. Eppang. Toh? Nah, ibarat orang memancing, yang menentukan ikan apa yang dia pancing, tentu dilihat eppanna dulu. Ciniki rong eppanna juga apa napegang injo. Punna juku' lompo, lompo tongi eppanna. Jari punna tau mekang na juku' cakala eppanna, juku' mangngiwang napekang. Mingka punna mekang na gallang-gallang eppanna, cambang-cambang bala-balang napekang. Bala-balang cambang. Gallang-gallang. Nah, kalau mau dapat keberkahan yang besar, lompoi tongi salawa'nu. Punna erokko anggappa barakka' jai, jai-jai tongi salawa'nu, karena salawa' anne eppanna barakka'. Makanya jangan heran, 40 tahun yang lalu orang tua masih hidup di zaman yang kuno. Ketinggalan zaman, tapi penuh dengan keberkahan. Niciniki na atauka nilangngere' caritanna riolo nenetta, 30, 40, 50 tahun yang lalu. Tena nacanggih kammanne tallasaka. Ketinggalan zaman iko do. Tapi barakka'na lompoi. Karena ngapai hampir rata semua orang tua dulu napakabajiki pappasa'bina ri na'bia. Ternyata injo pappasa'bi salawa'. Karena hampir semua orang tua selalu berpesan sama anaknya, "Nak, manna keko mae, Nak, teko takkaluppai ri Karaenga, nanupakajai pappasa'binu ri na'bia." Iaji injo riolo pappasang-pasang tutoa punna na'lampaki atau nia' lanimangei. U'rangiko ri Karaenga, Nak, nupasa'-pasa'bi ri na'bia. Ia tommi injo nalompo barakkaka riolo, walaupun kunoi. Karena punna dibandingkan anne jammanta, luar biasa. Ini kue apa namanya? Bolu. Ibu, kue apa ini? Bolu-bolu. Nai pare kena tena nisere. Kan jami torenna kamma-kamma anne dawa-dawaya. Ia pun nikana putu ayu. Padahal putu juga. Tapi dikasih ayu karena yang bikin itu cewek yang ayu. Putu ayu. Ah, tapi paling aneh injo punna pallu mara, nampa lantang je'ne'na. Nakkilippu tong ciniki. Nakana pallu mara nampa jai je'ne'na. Kamma montolo' pallu mara jai je'ne'na. Ka juku' pallu kacci nakana pallu mara. Apa hubungannya dengan makanan? Ya, pasti ada lah. Saya tuh tidak pernah angkat materi lari dari judul atau lari dari materi. Kalau bicara makanan, riolo kanrena nenetta kan kampongangi kuno ikono. Tena canggih kamma kanreta. Karena jawana neneka riolo, tungkona anak nakke, paling tarajong. Ada tong di sini tarajong dulu. Assami. Dari ubi toh. Tarajong bandang. Itu pun bukan bandang yang manis, bandang ce'la. Dulu. Enak itu di masaku saya masih kecil, ada mi tarajong, ada bandang. Di zamanna nenekku kodong nakana, dampulu unti nakana, disantai. Bayangkan itu, Pak. Tapi tetok kulle nikana kodong itu punna dampulu unti. Yang penting sehat, bro. Ya, tomon. Memang dampulu unti disantai, Pak, tapi alhamdulillah, tallasa' tonji. Ammana'-mana' tonji. Na ngaseng maki inne mae, wassele' dampulu unti. Saya biasa bilang sama anakku, "Nak, makan bersyukurin itu, Nak, Nak. Kamu kan itu persoalan apanya makanan, yang penting berkah, Nak. Jadi yang penting halal dan berkah, Nak. Saya mau kana kanre-kanreang apa, siapa ballina, apa arenna, yang penting halal dan berkah, Nak. Kanremi, kamu pacalla-calla, kapanjariang pisang taipa jako." Kada tena mamo riolo pisang taipa nakanre nene'na nene'nu, na tena nene'nu, tena nene'nu, tena tong imma'nu, tena imma'nu, tena tongko, pacalla-calla. Iya kan? Dampulu unti pisang taipa dimakan, tapi alhamdulillah. Kenapa bisa seberkah itu, Pak Ustaz? Itulah hebatnya orang tua dulu, kodong. Manna apa lanakanre, tena nale'ba' nganre punna tena nasa'buki rong Karaenga siagang Na'bia, Pak. Jari tena antu tau toa riolo nganre nalusu-lusu. Assolengka antu baji'-baji' iya. Manna apaja? Iya. Beda kamma-kamma anne. Accini'na matana lumpa'na. Terus lumpa' kena naga, kamma yang disampaikan. Terus nata'galle nantama ri bawana. Dikallong kena barang tu Muhammad. Nakallong Muhammad. Apa itu rasa Muhammad? Tanjana balala. Ini kan lingu balala. Kata tena dikallongi, tena sa'buki Muhammad, Muhammad. Demi. Tekamma nabarakka' kanrenu. Manna pengapa nukanre garringji naerang. Tena barakka'na, Pak. Beda orang tua dulu. Manna lame jana nakanre totoata, bismillah baji'-baji', salawa' baji'-baji', nampa pala' barakka', napala'ji langsung barakkakiang akkare. Karena tena nahapalaki doa makang. Jadi langsung nakana barakkakiang akkare. Ternyata doa makan yang diajarkan Nabi, Allahumma barik lana. Iya tonji pole battuanna. Allahumma barik lana, ya Allah, barakkakiang lana, anne naung kanre. Iyaji. Apa ko? Iya tonji. Jari ngapai riolo nenetta? Nale'ba' nganre lame sipolong, ruampolong, gassingi. Gassingi misang, Pak. Gassingi misang. Beda kamma-kamma anne taua. Nale'ba' nganre ruang panne, juku' ruampolong, gangang simangko', gassingi misang pallungang. Antinroi. Jari tena na gassing kamma-kamma anne taua le'ba' nganre, todongi. Ih, riolo taua le'ba' nganre terasaki. Le'ba' nganre lao-laoi. Astagfirullah, itu tidak ada berkahnya namanya. Padahal nganreki supaya gassing, toh? Supaya kassakki. Nenetta riolo, sudah makan, gassingi tuju, gassingi minggu, gassing pa'jeko. Toh? Iya, gassingi tuju. Beda kamma-kamma anne gassing tinro pole bangnganna. Ada gassing tuju. Apa sudah makan tidur, bangun tidur cipuru lagi. Cipuru makan, sudah makan, lao-lao lagi. 2 taung ditambah injo. Nganre tinro, nganre tinro, nekkermi badanna, Pak. Mae niparessa, gollai. Apa ya? Masih mau balala. Coba be bismillah to sako salawa' na barak-barakka toi apa yang tama ri kaleng. Tapi ini ndak pengaruh kecanggihan, Pak. Punna canggihmi Pak apa ya, nikaluppai karena niat lebih canggih. Iya kan? Apa artinya canggih tidak berkah, Pak? Percuma pole Pak, apa yang tena barakka. Ada kan sare barakka punna teai Karaeng. Na susah na barakkaki Karaeng punna manna Na'bia mukaluppai ngaseng. Iya kan? Maka apapun yang kita hadapi, yang mau kita lakukan, jangan pernah lakukan sebelum membaca basmalah dan salawat. Jadikan kebiasaan itu. Bismillah, salawat. Barakka intu, Ibu. Ibu, oh, Ibu. Biasaki pare kopi toh? Biasaki. Hah? Naiki parekang kopi? Ora, bapakna nai. Kenapa kana bapakna, kana tommaki suamiku. Bapakna, nai bapak rodong. Lele. Nah, tena pajar pinne pare kopi na, tapi dipraktekkan mami. Jari punna garu taua kopi, tena na nigarukang menne. Selalu. Nigaru pamatunggu tawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Putara'ni. Punna ero' tambai, Karaeng, kamma tongi ni tapputara'na, bura'neng ke punna tena. La ilaha illallah, barakka anna Muhammadar Rasulullah. Tuiki naung kopia, tau kopi rui. Tuiki. Weh. Tena nasanna nyawana punna tena cini'. Mana pepa bundu apa antara motere'. Nah, ya tapputara. Apa Deng Haji? Ayo, matana Deng Haji. Hati-hati, kamu kasih kopi lima putar kino. Aku cini' tu bene kamu tu napariati. Tanjak ngaseng deh. Ja'ja pallawanang. Oi, jamaah. Jadi apapun, bismillah, salawat, jamaah. Bagi deh dulu mai apa-apa, apa pun ero' aja barakka. Bismillah, salawat. Le'baki bismillah, le'ba' salawat. Apa ki sorokana? Sorokana. A'jari doa mi. Kamma jinjo. Nakke nia' le'ba' tau suro lamung beralle, nakana anu ro, pa'rapulai ro lamung beralle. Beralle. Jadi beralle to birenna? Iya, Pak. Beralle to mai Batara arenna. Beralle to? Jadi kampong beda-beda arenna, kamma ase. Jo mae nikana pare. Pare mae ase. Iya. Bukan pare, ya, nikana pare. Sayur pare. Ah, nakana apa, pa'ramulangang rung lamung beralle, Ustaz. Maka kau tuh mau lamung pa'ramulang. Iya, ero' lamung nakke suro pa'ramulang. Nakana kau punna katte barakka, kana kamanna tu kau barakka toni, katena ke pada barakka. Karaenga pada barakka. Jari punna nakke paseng pada na barakka, sessa montu tau. Nakke ji gappa barakka kau tena. Jari kau padongoki, kamanna tu kau kulle ngaseng gappa barakka, yang penting baji'. Na kanapa kukana? Kanapa kana nulamu? Berelle. Kana bismillah mako pintallu, salawa' pintujung. Soalna lagi itu nyoba bedeng dengan laku itu macam-macam. Tapi bismillah mako pintallu, salawa' pintujung, ha? Kalau bedeng lu kore kau baca Al-Quran naik, kau sallu, kau kau ana, tapi lalu jalan lamu. Nampa, kau kana panaung di berelle, apa mau langsung di Karaeng? Karaeng, berelle kulamung, berelle kutayang, Karaeng. Mammi, Pak. Kayak mau nya'buki mandike, mau nya'buki apa? Kan biralle kulamu. Biralle tau, mau sapa? Biralle kulamu, biralle kutaya. Biralle kulamu, biralle kutaya. Jadi malaeka' kana lapor, langsung ditangkap laporan. Iya, Pak. Pernah jadi dulu melo pau, biralle nulamu, napa mana mandike, nucari. Mandike, jago melo pau, boyo, apa. Ini malaeka' lapor. Alhamdulillah, kamma tongi tau, nalamui berallena, ammoppoloki beralle. Antabe na kala'na nakana tena sikali nasusa punna Ustaz Lawan di. Kana apa? Ka tena punna puasa ero mako seng susa, kalau macam itu. Aku pa'niaki susai. Susah nia kata la'bu-la'bu. Pero punna manambai susah. Tidak usah lah. Kau maka pagatea untuk apa jai mai? Bismillah, salawa', sungguh gatea, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi, pasampang asing mai tero kapalanja kareng. Kamma monjo, jari punna tau malo mana tea seta, kau tea palanja. Nomor pusing kamu. Nomor kana tali kape anu seta, kau tea palanja. Kau tau ni pala kana pasete mai tero kapalanja. Nomor pusing. Apa lagi orang pusing, mana boleh ngiru kau kata saren? Dalle. Jari, pala mi bari ngarang lampu supaya jari, Pak. Kan orang tua dulu begitu tonji doana. Bayangkan punna oto temba' tu mae nampa nalappo mange napanja'ku ri jari. Atau badi silaga. Apa nakana, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih." Kukkulu batang jambu, parambang bete-bete. Nalusuruki, Pak. Nasaba' lemmeta ri patannu to, Cek. Jari riolo. Karena keyakinanna taua. Bismillah nasalawa' injo pondasina, Pak. Inaga pola pole ngakuruki amparaki punna nia' ilalang arenna maki Karaeng anak-anakki. Tena mubaca ri teanganna, Pak. Jari manna tu jai bacata, na tena nammake bismillah, tena tu nammake salawa'. Telaki. Baca tena mubuana. Oh, jangan. Baca apa punna tena lalang Karaeng, tena tu nak biani sapu, baca timu-limu injo. Make ji tau. Baca tena, Pak, lagi riolo, bene. Na niki lalang Karaeng, niki Nabia. Nia' intu, Pak. Pa'doang mapa'raka. Intu rolo nenetta ba'ra pipa ji napake, nappa limu-limu tong. Bayangka punna ba'ra pipa na dede. Limu mentong tau punna nicini' ri bapa. Sisala kamma-kamma ri ba'ra, arenna ji pore. Ballinna ji ka'jala. Na pole mani pake sanging tungkana, balli sikuji bapa. 40 salaya. Karena tena barakka'na. Na nenetta riolo manna la'ba'ra kodong, bismillah baji'-baji', bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nata'gala' mintu najappo'mi ba'ra'na. Laku ba'ra, ba'ra minna. Toh, punna ba'ra pipa, ba'ra pipaku. Kone jalling, kone toa, kone passara, kone ring, anta Karaeng, pamuji-muji ngaseng. Barakka' la ilaha. Barakka' Muhammad. Apa sambumi? Wih, tea poko kana apa? Karaeng lagi nalapa limu-limu. Ata Karaeng nambah ngaseng. Battu angkana anak buah bos, naremo ngaseng. Ih, kana-kana le'ba', kuni piassala' rinringa. Kamana ri rinringa niasala' ngaseng nipake toa? Nikana male mi sengirawi marahumai. Riolo, Pak, anjari. Ya, kan? Karena biasa, tapi jadi doa. Karena diawali dengan basmalah dan salawat. Maksud saya, kita sebagai muslim yang baik, jangan pernah memulai aktivitas sebelum membaca basmalah dan salawat. Itu inti dari yang saya mau sampaikan. Apa? Bismillah, salawat. Baru mulai. Mudah-mudahan setiap aktivitas yang benar diterima oleh Allah dan diberkahi hasilnya oleh Allah Subhanahu. wa Ta'ala, karena kita selalu membaca basmalah dan salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Almarhum Haji Quran, ya. Orang baik ini Haji Quran. Karena ada saksi hidup bahwa beliau orang baik. Saya pun malam ini ikut jadi saksi karena yang menyampaikan langsung kebaikan beliau, langsung juga saya dengar dan langsung juga saya lihat orangnya. Maka saya juga jadi saksi bahwa beliau orang baik. Begitu. Tidak gampang ada orang mau berkorban hartanya untuk agama, Pak. Manna le'ba' nirekeng injo punna tana nampa nibalukang, saba' memang ballinna. Di, kulle memang nipaballi apa tu mae. Baji' mantong injo ana'na Haji Quran punna kamma. Kade ana'-ana' maraeng injo, maraeng pole harga. Tapi sarai bapak, punna tena naballi sikamma injo. Sampai anne kaji bapakna langngalle doe', ka ana'na ji napaballi montoro'. Ya, jadi tana nibalukang, montoro' niballi, nampa montoro' tea tonjo banna memang nabakamma, tuli manna resinna. La'naji niresing montoroka, iyaminjo pake niresing. Sampa' lakkara' kalantu'na. Bukan ri montoro', jari manna kalantu'na, kalantu' resinganji. Intinya apa, jamaah? Tau baji' anne Haji Quran. Tau baji'. Keluarganya juga baik. Sigappa ngaseng ding, amma', bainenna, ana'na. Karena ero' ngasengji naikhlaskan tampa'na untuk dijadikan sebagai lahan pesantren. Dan itu akan jadi amal jariah selamanya. Selamanya nipake injo tampa' anjo, tena maring loro' naung anjo pahalana ri beliau. Kade nabalukang sallumi la'busu' ballinna. Tojenga. Ka doeka kamma-kamma nakale, lompo sitanna. Punna ero' kucini' baine joja, saremi do. Sannangangang tu baine punna tisare do. Apa lagi? Lama guna. Ya, mago ri gatti, kata. Jari, punna ero' kucini' tau joja, saremi do, punna tena najoja. Joja pikir apa sih lo ballimu? Apa lo ballimu? Kan ya do. Jari itu doe kan jojai sebenarnya. Jari, kade-kade nabalukang, sallumi la'busu' ballinna, Pak. Ternyata naikhlaskan, sampai nanne terus minne. Mengalir terus pahalanya, amal jariahnya. Luar biasa. Iyami, jari sassi tonga anne bahwa Haji Quran tu baji'. Mesa umuru'na anjo Haji Quran? 82, 83. Ikatte bainenna. Iya. Siapa kan umur? Hah? 72. Beda 10 ki taung Haji Quran. Anu. Orang ngodo Haji Quran. Anak-anak rumah ngodo. Iya, beda 10 tahun kan, Pak. Nanakke tuangang ngi bene. Akang boya tonja tu lolo na tena. Jari toami nakke benengku kuno. Enggak mana toa kusayang. Kan pita injo lagi bedana umuru'na siagang bene pertamana na. Iya tu baji'na punna toa bene cara de. Baji'. Punna tena nutappa, coba. Boya tau mako tutu. Baji'. Ditambahin tuh. Oh. Punna toa pasanganga, ikatte pero-ero. Karena tena mungkin dia pero-ero. Pero-ero mako nyampa toa mako. Sampai. Tahu aja kan, kita kan ikut yang sambarang dia kok. Kamu janji kamma injo, nassemi kalenna, na nasambeang. Jari baji' gitu mi Na'bita riolo, na toa-toa rong pertama pasanganna, karena kapang tau lolo, sesse Na'bita berjuang. Karena kemi bainenna jai ero'na, kemi perjuanganna agamaya. Makanya nipasibuntuluki janda kalumanynyang, tena jai ero'-ero'na. Iya baji'na, jari punna ero' tongki rasakang injo baine tena jai ero'-ero'na, baiki injo toa-toaya, Pak. Iya, Pak. Kan maju-maju. Laku sinto toaya udah. Jatuh harga sinto lolo udah. Jamaah. Oh, jamaah. 82 tahun usianya Haji Quran. Mudah-mudahan selama tallasa'na beliau manna nia' kodina jangang anjo baji'na. Ka mustahil isseng nia' tau tena kodina, toh? Tapi kita berharap dan kita semua berharap untuk diri pribadi masing-masing. Karaeng passeng nia' kodiku sala jangang anjo baji'ku. Punna paeng nia' dosaku sala jangang anjo pahala. pahalaku. Dan ini kita harapkan untuk almarhum, mudah-mudahan selama 82 tahun, pasti natunja nyamai kodina iya, tapi mudah-mudahan baji'na jauh lebih jai daripada kodina. Amin. Dan yang pasti, berapapun usia, kita juga pasti mati. Manapun siapa umur sebenarnya, ujung-ujungnya mati kaki. Dan ini ketetapan Allah. Tena nia' akkulle rubah ini ketetapanga bahwa semua yang hidup pasti akan mati. Dan Allah yang mengatakan di dalam Al-Quran, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kabus matallaska, lamatenga senji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Apa? Punna kabus? Tena mana nikana anu, anu, anu. Yang penting kabus. Kayak mau poin karena ustaz kah? Kabus. Karena memang tidak ada kemampuan yang bisa melawan kematian. Jabatan tidak bisa melawan kematian, harta benda tidak bisa. Jurus, manca, tai kondo, tai mendo, mate ngaseng. Apalagi tindangannu ji pore, diputarakko. Matinu ji ada, besti. Sudah ketetapan bahwa semua yang hidup pasti mati. Kade nia' kulle ngiwa matea iya. Tena nakabusu' taua mate. Tapi nikana tu nia' jabatan. Mate tonji. Jabatan apa yang bisa melawan kematian? Tidak bisa. Masih ingat dengan bijanta semua, Pak Soeharto? Hah? Bijaya itu. Iya, bijaya itu harus gitu, Pak Soeharto. Tapi itu tak kalah tong. Dari si bijaki. Punna nipikkiri pangka' apa pentena? Jenderal lima bintang, Pak. Kau jenderal na appa' bintang, ya lima. Lima bintang ini. Presiden terlama sedunia, tena di Indonesia. Sedunia. Mana ada presiden yang bisa menyaingi Soeharto? Iya kan? Puluhan tahun jadi presiden. Ikau ngapa kamma-kamma nanya bijaya? Tena. Apa kira? Tena mintu. Ini bawang kusassali, katena le'ba' kutasibuntulu' namo tena. Jari sami ji kukana bijangku, patale maka sigappa kuno. Karena barang di akhir pas buntulu'. Ero kupakuta'nangang, kana ngapa nyana nenekku nakke riolo tunta jari presiden, na tena najai tampa'. Kayaknya jadi ammana nenekku jadi presiden. Yo. Intinya apa? Tau nia' lagi pangka'na kamma injo tu hebat na mate. Maka biasa kusampaikan, presiden mate tong, menteri mate tong, gubernur mate tong, bupati mate tong, pak camat mate tong, pak lurah, pak desa, pak dusun, mate intu ji nia' pak dusun. Nah, pak dusun ini. Apa namanya di sini kalau dusun? RK, RK. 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 Ini Pak RK. Iya kan? Oh, Pak RK mate tong. Supaya kita merasa apa sih jabatanku anne? Ka siapa ji punna jabatan ja matenta ji ada, Bos. Iya, makanya jangan sinis sama ustaz, jangan sampai dibilang, "Kamana ustaz mate ji?" Kecil kalau ustaz. Ulama saja yang ilmu agamanya luar biasa mati. Ulama mate tong. Kiai mate tong. Menteri agama mate tong. Kepala KUA mate tong. Imam desa mate tong. Imam dusun mate tong. Apalagi manru. Mana imam desa? Imam lurah. Itu di depan. Itu, Pak. Mati semuanya. Anjo lagi nia' tembakna na mate. Apa nia' tembakna? Polisi, tentara. Nah, polisi di mana? Ini ya. Ya. Senjata. Polisi asli ji. Sipajunna ji polisi. Kamma tong tantara, mae-mae jai, mae-mae tantara, lumara bajunna ji tantara. Sinampe nitoki ri batalion atena rena. Baju nenrang. Mana polisi, polisi mate tong. Tantara mate tong. Satpol PP mate tong. Satpam mate tong. Apalagi hansipji. Pemilihan kita oli sare palu-palu. Palu-palu ji kau laku. Dia tembak. Mate tong. Jari apa yang dipattoangang ini matea? Kalau begitu, semua harus siap mati. Dan persiapan yang benar untuk mati adalah memperbanyak bekal. Tidak ada manusia bisa lari dari kematian. Kade kulle lari, lari tu taua. Tapi mana lari? Nagappaki naondang mate. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Kadeji kapang, kadeji kapang akkulle taua lari battu ri matea. Manassa lari intu. Mingka manna poe lariki punna mate, nalarikeki mae. Iya. Nakeko maha. Naikko ri bulukang, mate tong. Kalaukko ri tamparang, mate tallang. Mantangko tangnga, runtungi langi'. Mate jaki. Tidak bisa. Nakana, "Anne ana'nu, Nak, bateko tong cini'-ciniki anne, mate lanakanre buaja." Kulo tahu itu buaya. Mate lanakanre buaja anne, Nak. Jari erangi kalau, Nak, teko pamantangi. Erangi mae anjo ri daerah jaia tana, Nak, teko pamantangi ri daerah niaka je'ne' binanga. Nerang mae anjo ri nene'na mantang nene' Sualina. Nierang sulu ri tanaya. Anjama bara'. Maeng nanang, maeng mingkung. Ih, nakanre tu umuru' mae rungka-rungka kodong. Ih, mate pantara ri tanaya. Mate nakanre mingkung. Nakana bapa'na, "Apa bapa' puji kana-kanai?" Nakana cucunna, "La mate nakanre buaja." "Apa injo nakanreji mingkung na mate?" Nakana tommo nene'na, "Paressero mingkung ana'." Sikalina nitoa, "Ih, mingkung ca' buaja." Nakana nene'na, "Kukana memang jana. Mate nakanre buaja, Nak. Ka mingkung anne ngapa, ka mingkung ca' buaja, Nak." Jari manna poeng kedi mae punna sarenta mentong? Ya. Tena kulle, Pak. Punna sare, tena kulle. Dan ini cerita mengajarkan kita karena manna poeng ngapa ka sarennu mantong mate buaja? Mate buaja. Ya toh, mana caranya? Yang penting buaja toh. Intinya seperti itulah sesungguhnya kematian. Di mana pengkeki mai? Seandainya ero kiaccakko, natantangki Karaeng. في بروج مشيدة, kata Allah. Kalaupun kalian bisa sembunyi, sembunyi di tempat yang paling kokoh. Tama ri tampa' paling terasaka. Punna tampa' paling terasaka lino pasti corokang. Campurang se're-se're. Corokang toh? Corokang. Tama mako anjo. Rakaki bassia. Nampa nirokokko campurang corokang. Wah, antama'nu raka. Nicoro'nu anjo bripaska. Sulukko muko ri alloa. Kabara' ri koranga, tau mate lalang corokang ri bangke. Atteamo, tena numbattu sulu ri corokang, jokka ri koranga sulu. Na mate lalang corokang ri bangke, matennuji ada. Makanya yang paling benar, siapkan saja bekal menghadapi mati. Makanya jangan terlalu mau serius kalau dunia, Pak. Kamminjo. Attende taliwa' dulu bateta tojeng-tojeng punna lino, nampa tenamo nipattojeng-tojengi akhera'. Toh? Bayangkan banyaknya orang stres, pusing, galau. Bukan perkara akhirat yang bikin dia stres, tapi perkara dunia. Padahal kalau dipikir, apa sih dunia? Tadi tau mange-mange ri paccaramaya, karena sampai jintu lino, bilang. Dunia pasti, karena namanya juga fana, berarti berakhir. Dan yang tidak pernah berakhir adalah akhirat yang akan kita datangi. Maka teaki punna lino jana kero pusing, teaki, santai maki. Namanya santai bukan berarti kuttu. Gassing nukana santai mau naung tau tuju-tujui. Bukan begitu. Battu angkana tujiko mae, tapi teamako terlalu Apa? Tadi kau tuju injo tinggi dudu inunna. Pokoknya harus dia kugappa nganu, manganu, nganu. Tuju, tuju mako. Jamami, mai jamami. Dunia jinne. Namanya dunia sudah ditentukan oleh Allah. Karena hidup di dunia ini tidak bisa lepas dari yang namanya takdir. Takdir bahasa Mangkasara'na sare. Jadi bicara sare taua. Bukan maunya kita, Pak. Kade erotta jantu kamu. Kade kane nakke japata ero, Pak. Sallung aja di presiden. Kita mana ero, Pak, kakatte teaki. Masih jadi pilih ya. Jari injo nikanaya anu kamma anne lino, Pak, sare. Jari nakke kuajarrangi te caleka. Caleka to. Karena teko karo patta-pattantu ngana mempo ko tena. Mae mako bawa kampanye, kommi mae taua antama tonga, nomoro sikamma anjo. Tena rekku nakke. Kampanye. Rekku nakke. Apa anjo? Bakal mae pau kamma, nani angkamaseang, punna jai indo'joko, mempoko. Iya. Jari kota dewang. Punna paeng kurang indo'joko, mempoko. Lari balla. Mempo jadi boya. Iya. Yang penting ammempo. Mesti pusingang, karena nakke gassing kukana. Ya ngaseng nagappa garring. Tapi ayya karaeng nampa patta-pattan. Ammempo, ammempo. Sessa kamma mempo pattantu mukana mempo. Usaha maro. Karena injo nikanaya sare, gassing kau pegang meta, na tena jari mo nilantik, ka pasti le'ba' niumumkan ri ketua meta ko, nibeso tommi nyawanu bali pasang. Jari ngapai maraeng meta, maraeng nilantik. Punna tena sarennu. Dunia ini bicara sare, taua, Pak. Tenaki mari lino pore-poreang, gassing-gassingang, appalla'-pallakka. Kadang-kadang ri lino inai gassing, inai jana gappa, Pak. Anu tena nabeta pakkalumanynyang punna sukkalle. Amana poeng gassing takukana tong gassing tong. Ammisanna kupisanna tong. Mingka mana poeng kunte kalaengku gassing kasarenna bolio ria nia' doe'na, kapanjariang tu nia' doe'na, tengang ngiseng doe'na nena. Maka menjo la pusing appongoro. Jadi berani angkana, "Ustaz, akkulle tong injo pole sukkala' tea doe'na." Bukan ini bawang kupikkiri ri kau. Angapa nih kau pikkiri sukkala'? Ya, sukkala' tali pakona pikkiri. Berarti ini garrinnu pertama. Gara-gara saya heran tika para tau nih, aja kamu nih, iya. Bukan poner ku ngisi jawabanna, ngisi ini karena cucuan nih. Nakana nene'. Pada kau nang cucuangko. Nakana nenekku to. Bukan iya punya bedana. Nenek misalnya nenek sukkala' bedai. Nakana apa bedana? Karena nenek sukkala' tu ya memang barang-barangna. Jari ini barang-barangna naung ri cucunna, jadi warisan. Ikau nenek, inranna lai talap. Jari temo mau berok di meja. Inranna nenek rupikir. Ampari pau, nakana tena pusing, ya, promo kana jo. Kau mau kau pusing ini, kau tena betul lah, musuhna pusing dong kau. Kalino ja pole, lanreji nikana jai doe'na njo mate tonji. Lanreji kau nukana kurangi doe'nu mate tonji. Sama-sama jadi mate, untuk apa mau pusing kalau dunia? Dan kita tahu juga dunia ini, biar apa yang kau dapat, tidak pernah juga senang kalau dunia. Karena kan dunia sudah dikatakan Allah dalam Al-Quran, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur." Sesungguhnya kehidupan dunia hanyalah kenikmatan yang menipu. Sikana tojenna anne tallasaka ri lino, te'ne-te'nena te'ne mappassala-sala. Jari punna lino nanipinawang ero'na, mana pengapa nigappa, battena gile bassanna. Karena dunia ini mataul gurur. Ammancingi terus. Tapi setengah mate tommi ngondang. Maka nai tau napattolo-tolo ri, iya mana mari ngondang punna nipasoso naung ri alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Iya punna mari kau ngondang lino punna nipasoso ko naung ri kubur. Katena le'ba-le'ba'na punna lino lanibicara. Ini memang dunia begini tujuannya. Namanya juga dunia ini adalah tempat kita, berarti ujian itu adalah tipuan. Ditipu mentongki. Maka siapa yang mampu menghadapi ujian dan tipuan dunia, dialah yang akan lolos dan selamat. Mingka punna tena napattolo-toloki lino, tena le'ba-le'ba'na punna lino nanibicara. Anne lagi bangngia punna kukuta'nang na deh kosleang. Anne moro naung sike'de', kan? Anne sike'de', anne moro sike'de', kan? Anne moro marino. Kira-kira punna kukuta'nangki, eroki doe' jai katte, eroki? Eroki. Tojeng. Eroki doe' jai. Eroki. Doe' jai. Kira-kira jawab aja. Saya itu ero doe' jai. Tapi punna kukuta'nangki, na kissengi juga doe' jai. Asisiki. Hah? Kenapa nuero? Ini karena kosle. Aku tena nuasseng, nampa nuero. Jari manna pi siapa nugappa doe', tale'baka itu nukana jai. Iya. Karena kamu sini, gara-gara ini nukana doe' jai. Ini nakasih tau gappa doe' similiar, pusing sero napa'ganna 2 miliar. Anggappa 2 miliar, pusing sero napa'ganna 5 miliar. Iya, pada mari pusing pole nipasoso ri kuburu. Karena kan tena nassing apa nikana jai. Jari tuli mangngondanta. Iya, iya. Ya, langsung mi ero' doe' jai. Nampa mana tajai doe' jai. Kayak kali nikana cinta buta namanya. Itu lagi malligi mionna tena kulle lalang karo, harus ini cini. Apalagi nama talai baru cini na pero. Atau lingu mintu. Kosle. Nah, bukan cuma kita mau uang banyak, hampir semua orang. Nah, pernah dikuta'nang, nanti kamu ini kan doe' jai, nah, itu pusing, pokoknya jadi. Ini kan saya itu, kosle itu. Kosle. Sabu kamu. Siapa doe'na sabu na jai? Te'mo kutanja'na ro. Sabu si. Siapa doe' kisa'bu na jaimo? Kayaknya tena rajana kisa'bu. Nya'buki beng. Mana sa'buna tanassa? Sampai rajanya. Ngapi kira-kira nai' kulle nya'bu anrinna tena marateang? Kuadriliun. Triliun, kan dia latihan. Kuadriliun. Singangan. Oh, singangan. Ah, ini singangan tuh. Oh, ya. Mama tidak ini tak boleh ini. Nah, ini atau dipakkuta'nang karena siapa deh? Karena anak singangan, berarti tanah singangan. Mama tidak ini juga ngangan mami tuh. Singangan. Ore tommi. Ngapi tau? Ya. Tapi manna paeng kikana jai injo singanga, Pak. Tetap mata'ul gurur, tetap mata'ul gurur. Punna nikana injo singanga jai, dunia adalah tipu, tipu. Tipuan. Maka singanga pun itu kecil dan sedikit. Masih ada di atasnya singanga. Ya, injo rateanna ruanganga, tallunganga, patanganga, limanganga. Dunia mata'ul gurur. Kau dapat singanga, kau pasti berjuang untuk pa'gannaki ruanganga. Dapat ruanganga, pasti berusaha kau pa'gannaki limanganga. Iya, anu mari punna mate'nanga. Iya, dunia. Iya, menjadi masuk mata'ul gurur. Ibarat kata ulama, mata'ul gurur, kau pandang aspal di tengah terik matahari. Nuciniki aspal ri wattu bambanna alloa, dari jauh kau lihat bagaikan ada air. Toh? Tapi itulah mata'ul gururnya dunia. Kau berlari ke sana, dia pun akan berlari menjauh. Pila' mangeko, pila' belle. Itulah dunia. Maka tidak ada manusia yang bisa meraih dunia. Yang pasti dunia akan ditinggal dan tidak akan pernah diraih. Ingat kata-kata itu. Kau tidak akan mampu meraih dunia, tapi yang pasti kau akan pasti tinggalkan dunia. Manna nuondang takkulle nugappa, mingka punna nukanai lanubokoi, tantumi nubokoinna. Inilah dunia, Pak. Jari untuk apa mau setengah mati na takkulle nigappa? Untuk apa tau mau setengah mati na tantu niboko? Niboko santai saja. Santai mo. Yang penting jangan itu ji saja pesanku. Pattana tonna kulle punna sanging nyakong mempo na makkunrari. Karena cipuruki anne mintu nai' kuttu. Karena tau la mensoiko, upa. Namanya usaha, toh? Tapi usaha jangan pernah memaksakan kehendak, itu disebut santai. Atau balu-balu, balu-balu, gimana? Kan tena bagi balu, kira-kira persoalan. Laku sikamma, sikamma nikusawara. Punna lakuja. Jangan mau werong balu, kami bosku, supaya tidak ada beban dalam dirimu. Toh, ini dunia, Bos, bukan kau yang menentukan. Yang menentukan takdir Allah. Takdir Allah. Sama juga ibu-ibu yang terlalu sering takut lebih awal. Makanya baik-baik mau kamu dimallaki. Apa nakamallak? Nakana saya kira pelakor, Pak Ustaz. Oh, anne ngaseng deh, najarri imannanna. Karena pelakor kan nakamallak. Ini karena pelakor, Pak Ustaz. Sehingga beratnya karena ya pelakor. Bukan nagai betul pe mallak, tidak pada nalle mallak. Apa anu mallak kamu dari pelakor? Terus ini pelakor. Antu pelakor, kuntilanak. Ri kau ri balla' bidadari. Apa na bidadari malla' ri kuntilanak? Anu salah malla' mantong, santai mako. Iaji saba' iya, gassing kabaukangangi rasanna kuntilanaka na bidadari. Ah, sampanganjo kuntilanaka ri pantara modai, bau minynya'na, nampa kau ri balla', namelo mako. Bidadari montong. Rasa. Nikana bidadari, apa mana rasanu buanga? Tapi itu kuntilanak. Jadi intinya, ndak usah takut yang berlebihan, cukup berusaha, toh? Santai mako, penting apa deh itu, mau bajiki tommi gaya, bajiki batenu parutusu'. Jangan pusing lagi. Karena kan paling sambeang, nah, ada sambeang, punna baji' tonji batenu parutusu'. Tuh, mau pusingi, punna pada sanna' tommo batenu baji', na tena takammana, iami jadi kana taka'de'. Sare, mana jallo ko kamma. Apa di carana tau tallasa supaya tena najai pusing. Tena pada kajariang pusing ko. Takkala kajariang pongoro mama. Dan ini banyak loh. Allahu Akbar. Tena pakkajariang pusing memang nih. Sikalina kajariang takkala pongoro. Engka santai, Bang. Punna paenga kajariang, sarena. Kale patomeng sana sagala. Kan seperti itu prinsip. Toh? Ibu? Ibu? Jangan begitu takut kehilangan suami. Wah, yang harus ditakuti kehilangan kepercayaan dari suami. Itu. Ka punna napercayai jadi berat nih, insya Allah. Kecuali tena mana percaya. Tena mana percaya nggak dawa-dawa. Pasti sengke nganre ri warung alloa. Itu bu. Karena tena mana patappa kau ri mana? Negara Palu mati. Dari ceng kami nganre ri warung. Tapi ketika kepercayaan itu ada, mana pi bawa rasana pa warung, tena naseng, kadang-kadang mana dawa-dawa tuh. Ada kepercayaan. Kan ya? Kan masa bapak kamu misalnya di mengeluh. Injo, Ustaz, tena rapi bura'nengku nih, tali makku motere' ri balla' nganre. Ikana seng kana mana motere' kapang nikanre. Kau naleng mau mode temi basa limannu. Natanja iya nomor sene, buatan palili punna modenu na dipottoang. Kada nijanjang siti na jitira. Nganre bali lagi basso. Modenu japore putih perut. Ayo, sehingga yang ada di bawah, mana pun bawah rusak, kalau yang penting jadi. Iya, kepercayaan. Injomi riolo nene'-nene' kan tu iya kepercayaanna bura'nena menyerah. Eroki nganre bura'nena tena nganre, apa tena pappatarangi. Kamma intina, narangkakkangi naung. Kamuko teng nganre, nganre narangkakka battu ri. Yang penting tidak pernah hilang kepercayaan bahwa parutu. Iya. Kadang nia', kadang tena, kadang nia', kadang tena. Jadi battu riolo, pikkiri, tena appallu. Seng kami nganre, iya kebetulan appallu. Nikana seng ammuko motere' kini kappallu, tena seng appallu. Jadi, tidak bisa menjaga kepercayaan. Kalau saya yang jarang ja makan di rumah. Karena kalau perut begini dikasih makan sih. Perut. Ada kan? Jarang ja saya makan di rumah. Saya tuh istriku juga kasih isi makan duluan bagi saya. Kalau ditunggu ya itu rosok kok. Mana di sana sifat tambah salam pangku. Ayam aja yang reke-reke. Itu sih, sejati gitu orang. Ya kan? Makanya kepercayaan itu dijaga. Ya, sanging juga mengeluh, mengeluh. Untuk apa juga terlalu takut? Nah, sering mengeluh. Persoalannya di sini, kita ini yang jadi pokok masalah. Allah tidak pernah takdirkan orang susah, Pak. Betul? Siapa yang pernah Allah takdirkan untuk hidupnya susah? Tidak ada. Jadi siapa yang bikin kita susah? Kita tonji. Ikatte tonji boya susah. Kalaupun Allah takdirkan kita sedikit rezeki, bukan berarti Allah takdirkan kita susah. Sebaliknya, kalau Allah takdirkan orang banyak rezekinya, bukan juga berarti Allah takdirkan dia menjadi orang yang bahagia. Tidak. Miskin dan kaya bukan jaminan susah atau bahagia. Tapi tergantung siapa yang punya kekayaan dan siapa yang dikasih kemiskinan. Betul? Ka'de angkana kalumanynyang doe' jaipa, nama terkenal, posisi dan jabatan, balla' pore na bahagia taua, tena nale'ba' nimpus anjo i Lesti Kejora gara-gara nia'guru ri Willar. Dijangku injo kodong. Wah, itu Lesti Kejora sangkammai amma'na ri balla', Sudiati Kejora. Iyo, jari nakke benengku Sudiati Kejora, benenna i Billar Lesti Kejora. Jari nakke intu Uas Billar areng. Anjo, coba bayangkan, nikana areng terkenal. Doi', Lesti sikali kelong deh. 350 juta, Pak. Sallo anne ceramah. Tau jeng. Punna tallu kelong kapang, sallo mamotere'. Kelongnya tallu, Pak. Anjo, 350 juta. Jadi duitnya anjo. Balla'na le'ba' naballi. Dia beli kapal pesiar, Pak. Beli kapal untuk pribadi, nabangi kapal apa, nyapa-nyapa mako. Angngapa nanialle tonji nipinsangi, niba'ji ri Billar? Jadi tena menjamin kebahagiaan. Kebahagiaan. Begitu juga kalau rezekimu sedikit, jangan merasa belum susah, Mak. Tidak ada juga jaminan miskin itu susah. Nah, Nabita dipikiri. Ka tena nakamma ballatta lompona balla'na. Assambungi masigi. Iya kan? Lebih luas kamar tidurnya bupati daripada rumahnya Nabi. Tapi kulle tonji nakana baiti jannah. Miskin tapi bagaikan sorga rumahnya. Hanya diboya. Jari katte anne erotta, bajiki punna jai doe'. Nampa bahagia poi tau. Pasti injo ero'. Punna upa. Wah, siapa sih yang tidak mau? Jadi saya bilang, tergantung ji kita. Punna paeng nukana, nakke kodong ca'di panggappa-gappangku, ka ca'di-ca'di tommi balanjanu. Iya. Apa yang carana tau, Pak? Iya susah punna ca'di-ca'di doe', nampa sering balanja lompo, bali carana. Pasti susah ko, kanginrangko. Kanginrangko nisingarako konrareng. Padahal untuk apa juga kau memaksakan di luar kemampuan? Toh? Nah, apa-apa yang ri lino kebutuhanna kan banyak yang terjangkau harganya. Kenapa banyak orang berutang karena kebutuhan? Karena saking pantarang kemampuanna ero' nagappa. Iya. Amalli baju. Ke mana baju lamoro baju tonji. Iya. Betul? Amalli baju mae 1 juta, 2 juta. Kamma tong manu kusa'ring kana punna baju juta nirewoji na'lumpa. Anu mana baju kaca punna nusasserakianji. Yang jadi pertanyaan, gassing gara-gara bajuji nususa. Kan begitu cara hidup yang benar. Punna paeng anu lamoro kugappa ka lamoro tonji deh. Lanra antu malli anu lamoro mate, ma. Masalah selesai. Toh? Kamu ni bate tappikkiri. Oh, kan ero' ta'liwa-liwa. Kamana paeng anu kajala? Lampa leceko. Pada luminrang. Pasti nagana tau, pada tau gaya pinranna tidak lepas. Jadi percuma juga gaya pun lepas. Carita kodi ini kan? Betul? Makanya gaya hidup ini harus sesuai dengan kemampuan. Jangan sesuai dengan kemauan. Kamu nasa ngerok nibilangngeri, runtuh bawa karai. Makanya jadi suami, Pak, tidak gampang. Harus pintar-pintar memberi bahasa kepada istri. Pak, baik, bene dia matanna. Accini' ero'. Jari punna bura'ne pa'balliang, tena wattunna apa rumah tanggaya. Punna bura'ne tara'de, jangan nakke baji'. Iya. Nakke bene ero', bene kusare jawaban, sannammi. Apa ora jawab, pore-pore tau jawab. Punna kana sayang, paling tusaki tu mae ponto mange ri cincingi. Tapi mama tena cincinta, tena pontota. Bauangi, Pak. Kana sabar ko sayang. Kecil paka ponto ni sangat kecil. Sombo apa kuballiang? Tahu enggak, Pak? Sombo apa kuballiang? Yang kedua. polisi. Sannang memang apa? Bayangkan berarti gara-gara doe', ini nanti diballiang. Karena nia' doe', apa pole mulai? Iya, mantong pa'balunganna mulai kuballiang. Semua opu. Naparallu kupasiballi wara' Nusantara. Apa mata kamu? Yang penting nia' doe'. Iya, toh? Ai, sannang mintu na. Tau punna nia' naeroki bainennu kau, sekkekko. Sannang jai naeroki, nganu manganu. Ite, sakit hatinya sedikit. Tanggung jawab, lagi pada nyawa tau na. Saya foto-foto tuana dekai supaya nupakasannang-sannang. Enggak, mana juga mau kau bainea baju tongi. Kau bainea dikasih hati mau jantung. Bainea semua kan jantung sekali na dingai. Kira di mana ini bilang kaliwa-liwa gitu. Apa nggak sini bainea karena mana nama lu kata kalau sakurang. Kalau kata sama itu cicilan mesti berwarna kayak kalau kan. Sudah kan udah papan cicilan dua kan. Lu tera mau kan murah kain dua lu kamu. Sadar-sadar tuh saya kok marah kenapa baru es gitu dong. Kan nganre es na bara. Kurang-kurang jangan malah janu sayangku. Tiba pintu na jai doe' napabalu es. Na bara, la'busuki es, kala'bus pupus. Kala'bus di mana? Intinya apa? Mau apa saja, untuk apa juga mau memaksakan di luar kebutuhan. Dan kalaupun kita sudah berusaha dan dunia begitu-begitu saja, tidak ada masalah. Tidak apa-apa biar di dunia seperti itu, yang penting akhirat kita bisa masuk surga dan bisa selamat. Karena di situlah ukuran keberuntungan yang sesungguhnya. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Na iannamo tau nipakabellai battu ri naraka, nampa nipantama ri suruga, faqad faz. Iamintu tau ma'nassa maupa'. Ri dunia manna nukana jai doe'na, tena tong pattantu upa'. Sike'de' doe'na, tena tong pattantu cilakana. Iya kan? Nia' jabatan, tena tong pattantu upa'. Tena jabatan, tena tong pattantu cilakana, Pak. Tapi yang pasti celaka dan beruntung akhirat yang menentukan. Kau masuk neraka sudah pasti celaka, kau masuk surga sudah pasti beruntung. Itulah keberuntungan dan kecelakaan yang hakiki. Betul? Ih, kamana kasi-asi ri lino, baji' pakkasiaka tinro punna ta'dodo' mentong. Ada tuh apa? Tuh, dia ada. Mana kowe balla apa ballatta punna ta'dodo' mentong, baji' pakkasiaka tinro. Ingka ri naraka mana tuh sipirimbe nialleang. Ero tasela matanu kan dattu, ha. Apa? Siapa tahu punna lino ya? Ciri. Toh. Nah, makanya cemburu-cemburu ciri tau tallasa'na. Oh, di tanganna tau ya, anu upa'na. Eh, apa mi nuupa'kang? Kalau pe balla'na, eh, balla'na ji lagi. Kamana lompo balla'na punna tinro, tinro tong joi sangka bale. Para tujunnu inang nutu gitu. Eh, nukana injo lompo balla'na, na nala'ba nakagulung-gulungi punna tinro. Gulung-gulung, anu mate gulung-gulung. Aja. Perasaanna jinne gawe, besti, panraki, koslekko. Apa bedanya? Lompo balla'na, lompo tong kosona tuh. Oh, ca'di balla'nu, ca'di tong kosona. Artinya mau Sesse' barasa. Atau katte pasang tong bilang. Yang penting sekali lagi jangan kuttu. Itu ji kasih ngana saya ngajar ki kuttu berarti sih kita. Iya toh? Wajar ki antarimai apa yang sudah Allah takdirkan. Iya toh? Saya kasih ki sedikit logika begini. Analognya begini, toh. Oh, tanya kan? Nabi Sulaiman. Punna kucini' Pak Sulaiman kali ini, toh. Sa'genna mae sikarung gaba kulleji bisa. Iya toh, Pak Sulaiman. Akkulleji bisa sikarung. Battuang ka kemampuanta dari kamma-kammai sikarung mami ka. Berarti dalle paling baji' punna karena kulle kipisang. Kira-kira punna kutawarkan 5 karung langsung kipisang, ya? Kira-kira teka menurut. Iya, iya. Langsung kikusare 5 karung ampisang, ero' ki apa tea gitu. Pasti tea gitu. Ka punna kukana ero' sikarung pasti, karena itulah kemampuan. Kilangngere' minjo. Battu angkana, manna baji' limang karunga, bajikangang tonji sikarunga, iya tommi nikulle. Kamera kalatta. Karena kapang anjo limang karunga nualle, manna anjo sikarunga tarugappa. Angngapai? Kamate nautungi kukarung. Ini dunia begitu mesti. Jangan paksakan di luar kemampuan. Gassing kabajikan nuboya, na susah ji nupantama. Kamera kalatta. Sampang sikarung nukulle, sikarung tommo, itu yang terbaik. Kalau tau baji' kulle limang karung, baji' najai, tapi takukulleai. Iya nanupanai, mate nautungi limang karung. Mana sikarung tanieko, begitu logikanya ini. Iya kan? Weh, ya, Pak. Jadi, di dunia ini sebenarnya sesuatu itu hanya nama yang beda, tapi manfaat sama. Cuma merek dan harga yang beda, tapi tujuan dan manfaat sama. Makanan biar apa namanya, tetap namanya maka. Antama' ri battang naki bas, assuluki ri bas bonar. Sama aja semua, mau coto, mau konro, pallu basang, masuk di perut naki basso. Sulu' ri bas sama. Konro, pallu basang, bonar semua. Apa mau pusing-pusing lah? Tuh. Kalau sudah kita paham seperti itu, baru ibadah ini nih nikmat. Nyamang mi kasia'na beribadah iya, sampai itu lu semua gimana di Karaeng mate tamangapi. Tena mana jadi pikiri. Jadi benarkan dulu pemahaman agamamu untuk memahami dunia supaya ibadahmu mantap. Susah mantap ibadah kalau kau tidak paham dunia. Bayangkan punna nia' tau nakana, "Nakke anne Ustaz, namai tomma masigi kanne, namai tomma." Koni, alhamdulillah. Kalau mantong ditayang. Nakana iya minjo Pak Ustaz, samare mana ceramah anne mange ma. Kukana injo Ustaz, barang mai tomma ri masigi ka na tommo dallekku. Koni, maeng ancara maeng iya nakammai. Angngapa mae ri masigi angngero nakulle nai' dalle'na? Jari kukana dalle apa nuboya ri masigi ka? Anjo celenga anu laria. Apa umurina? Anjo mae masigi ka ibadah taua. Teai anjo nappappakajai dalle, pambarakkaki dalle. Ngapa namaeko masigi nampa dalle nukullei nai'? Nusesse masigi ka punna anjo celenga anu laria, kamate nilissara kontu tu. Nakana jari punna ero' nai' dalle antekamma, watang masigi ka mange, nene'nu mange balla'. Nampa nulariang anjo sura' tanana piring kepe'. Dikaccakko, naboya uci kalinnu antu. Kapara cucu jako. Nakana garring. Mana tahu tu dikana ibadah, ibadah. Dikanaya dalle, taka'dere, jangan kau campur adukan. Pandetana tu mae paki ri masigi kana jai dalle, Pak. Patambakkai minjo dalle, paciciki matanna ri Makassar anjo jai ngaseng motona mae. Atau talebang untu' masigi. Mau kana sampai waktu-waktu Jumat lagi talebang. Pacina. Ya, bayangkan, kade masigi paling mangena jai dalle. Apa paeng najai dalle'na napacicika matanna, nakira le'ba' masigi. Ini ibadah, ibadah. Rezeki itu takdir. Jangan campur adukkan. Tau kane, sessaku muni sambayang nasaba bagaimana dalle'. Sambayang itu ibadah. Dalle', takdere. Kamana tassambayang, kasi-asi. Coba, Bi, punna nia' tu sambayang, nakurang kasi-asi, coba pamani sambayang. Maka banyak kok. Tena tu. Na memang sarennu kamma-kammai. Jari rugiko punna sarennu paeng kasi-asi, tena punna ero' sambayang. Iami nikana, cilakana, cilakai. Ri lino cilaka, ri ahera' cilaka. Punna paeng kasi-asi ri lino nakitama jari suruga, natama jaki kana cilaka rupa. Ri lino jaki cilaka, ri ahera' upa. Mingka paling baji' antu punna nikana upa'na ri lino la'bi ri malanya, ri ahera' ilalang ri suruga. Upa'na mau? Punna upa. Woi, minum jadi 10. Jadi siapa anak anne di Quran? Siapa gurunna? Ini kayak emosi tong ini. Saya nyari bini ya. Ini betul kayaknya. Iya, bener kalau udah jadi kau. Apa kau makan lagi tadi? Jari kupasiampi sugeti kejorang. Saya karenana, wah. Nyawa. Annang ana'na. Jari mintunna? Anna. Kau ero' tong nisseng mintunna. Kan anjo nikanaya ana' na mintu tena tantu sangkamma jaina. Nia' tau annang ana'na, tapi tena pamintunna. Apa riakkala? Nia' tau annang ana'na, nampa se're mintunna. Nia' tau annang ana'na, nampa pitallu mintunna. Nia' tau annang ana'na, nampa pilima mintunna. Nia' tong tau annang ana'na, nasagantuju mintunna. Biasa nakke injo. Iya, tau. Antama ri akkala. Pura nikanannang ana'na nasagantuju mintunna. Masuk akal. Iya, tena antama ri akkalakku. Punna tena ana'na, nampa lima mintunna. Anne pasti kuta-kutana, motere' ri balla' patilanna. Akkulle na tau lima mintunna ri. Na tau tena. Iya, punna nikanannang ana'na sagantuju mintunna. Wah. Apa ni ana' punna tena la'bi se're bene? Iya. Pasti ni ngaji tau kami tua. Lagi apa anakku bura'ne apa nih, Pak? Akkulle nipastikan anakku mintu. Iya toh? Apa tena ni apa ini? Apa kena mintu? Iya. Kan ada kuatan. Kan ada nih. Risseng tau ni anakku mintu, punna kulle sagantuju. Sampai rua-ruana bene. Anakku tena jalan kupusi, punna sarenna. Iya. Iya kan kamma injo, aku anu, apa pusing perkara dunia. Saya mau pikir, kita lagi salama' ri akhirat. Kallino mana nijallo sarea, punna sarea kamma. Ajalloko, tajalloko kamma. Jallo untuk apa? Toh? Makanya anne ana'na kupauang ngaseng kikirengang antu mae ana'na mana sitau jolo kutonji. Jadi, anne cucu mae kammai kapang iya? Cucu, cucu. Anakta. Kamanakanta. Kan ngaseng muana tanya. Kalau ke sini anaknya, saat baji mantong jari-jari. Kenapa ini tak kerja? Bah, kabateang, nawa-nawaya matanya. Kabateang tonji, buat bini punna tanda-tandana. Oh. Punna baine natipisi' kuncinna waspada. Tuh, jangan. Kamma minjo ka, lappa kamma tong tu marancungang lappo. Arete-rete mami. Tanda injo napunna. Tubuh injo cewek tipisi' muncinna, tea. Muncinna anne, tea, muncinna. Kapang-kapang na muncinna, ga, mate napau. Lambaki pau, kan battala. Punna tipisi', kalau rente mamo. Kenapa gapaya mau pau, tahu. Karena mau maracung. Memang tau. Nanti ada kita pasur memang bukti. Ya. Makanya saya katakan anaknya beliau anak-anak yang baik semua, tapi alangkah lebih baiknya lagi kalau kita semua saling mengingatkan untuk mendoakan ayahanda. Itu baji' bapatta, itu baji' anne kita. Toh, mudah-mudahan kabajikanna menular terus ri katte, setiap kabaikanta nakigaukang, dipotong kita. Anjo ana' kamma baji' kamma ana'na Haji Qur'an, oh, baji' mantoi manggena. Itu yang kita harap. Jari punna mintunna gereang mana sitauja. Saling mintu mae namanya. Jadi RK pun mintunna sih. Luar biasa itu, Pak. Tidak gampang. Iya. Jadi, namanya manantu toh. Manantu mintu mamaki, ya, dipaddoangang toh, memang matoanga. Si kamatoanga tu tau toata tonji. Jadi, tetap ingatkan istrita, karena sayang, tau kaluppai manggena pappaddoangang. Begitu. Kita kerja sama dalam rumah tangga lah, toh. Benenta paingat tong, kita kaluppai tau toata, naik. Katte bora nelpon tu bene, apa kita toata saya. Ih, sipakaingaki kamu. Karena bukan berarti kita berumah tangga dan tidak ada hubungan lagi dengan orang tua, tidak. Tetap orang tua namanya orang tua. Yang mungkin kepadanya tetap ada pengabdian. Jadi, intinya berbuat baiklah sebagai anak. Nah, arenta katte, nakusa'bu tusa. Siti Aminah. Siti Aminah. Siti Aminah, Siti Aminah. Pauangki didi, pauang katte. Walaupun tania toa nakke. Walaupun umuru toa. Nakke lolo tanjakku, ka toa umuru. Berapa bede? Jadi kammanne, Siti Aminah. Anak perempuan itu bisa menjadikan orang tuanya masuk surga dengan satu syarat. Yang penting kau mampu bahagiakan suamimu. Betul lah itu. Tapi jangan sampai gara-gara orang tuamu kau mengecewakan suamimu. Berarti kau pemicu orang tuamu masuk neraka. Coba baca kisah perempuan yang rela tidak datang waktu orang tuanya meninggal demi menjaga perasaan suaminya. Baca, buka nanti di Google. Baca injo kisahna. Perempuan yang meninggal orang tuanya, dia tidak datang karena tidak sempat ada restu dan minta izin karena suaminya belum pulang. Dan ternyata gara-gara itu datang kabar kepada perempuan itu, "Orang tuamu sedang berbahagia nanti di surga karena kau tidak datang demi suamimu. Seandainya kau datang, kau tidak peduli dengan perasaan suamimu, maka boleh jadi dengan itu orang tuamu akan masuk neraka." Jadi, Aji, punna gara-gara bura'nenna anatta natena namaeki natoa, berarti kita berhasil mendidik anak. Karena anak tahu sesungguhnya kewajiban kepada suaminya, di situlah pintu surganya. Kupauang kinne. Teaki kana katte ammaka kiajara attolo-tolo ana' beneta. Ette upina kali bura'nenna. Inakke nganakkako. Inakke nassukako. Kurang pilangngeri tu bura'nenna doraka. Doraka ngangngang ri kau, doraka pi ri bura'nenna, punna tena pilangngeri bura'nenna. Rua naka dorakaya. Pilangngeri minjo benea. Pilangngeri. Jangan anu pilangngeri, totoanu tu bura'nennu. Punna totoanu, motereko mae ri totoanu. Nah, yang panganre, yang malanjai. Betul? Kamma jinja. Jari kipakarannui bura'nenta, bahagia jiko. Berarti ji kurang sukses mendidik anak perempuannya menjadi istri yang soleha untuk suaminya. Dipahami. Mudah-mudahan begitu. Ini anak bura'nena. Yang lain dia mantap. Sanging pejabat anak-anak itu. RK anakna, mintunna RK pole. Tapi beda wilayah aja, geser lagi, pole ada wilayah, ada rumah. Ale, luar biasa. Berarti ini anak laki-laki. Ah, kalau anak laki-laki ya, luar biasa. Tanggung jawab full kepada Haji Kurang ini. Nggak bisa tidak. Mantapkan doa setiap saat. Perlihatkan bahwa saya anaknya Haji Kurang. Ya Allah, aku cinta, aku sayang orang tuaku, aku cinta bapakku. Maka walaupun tidak ada di dunia, ya Allah, aku tetap sertakan cintaku melalui doa. Bapak doang kami mari Karaeng. Insya Allah, doa anak itu luar biasa untuk orang tua, seperti luar biasanya doa orang tua kepada anak. Dik, kamu jadi pasang doa atau kasih tahu istri, "Bantu saya, sayang, untuk tidak pernah lupa dengan orang tuaku. Karena surgaku ada pada orang tuaku, surganya istrita ada pada dirita." Itu. Malam ini kita doakan almarhum. Mudah-mudahan doa kita malam ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca Ummul Quran, Suratul Fatihah untuk almarhum Haji Quran. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى روح المرحوم حاجي قرآن. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. آمين. اللهم إنا وإنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المرحوم حاجي قرآن. سلامة في الدين، سلامة في القبور، سلامة في يوم الحساب، دخل الجنة. اللهم اجعلنا القبر على المرحوم Haji Quran روضة من روضة الجنة. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Oh, jamaah, cukup sekian apa bisa saya sampaikan. Terima kasih banyak Ustaz Fahrul. Ustaz Fahrul ini luar biasa ya, mendampingi saya turun. Beliau ini wakil ketua MUI Kecamatan Marusu. Dan beliau ini ketua Ikatan Persatuan Imam Masjid gitu. Jadi ada yang butuh imam, beliau ketuanya, ketua IPIM namanya. Ketua IPIM Kecamatan Marusu, di Maros. Nah, beliau yang mendampingi saya, beliau yang menghubungi saya untuk bisa hadir. Yang saking tanggung jawabnya, yang ngantarka naung mae, otona nipake ngantarka. Jadi otoku kuboli di Maros, otona nipake naung mae ngantarka. Karena otoku ca'di-ca'di, karena injo bajiki musik punna ca'di. Linco larinna. Karena otoku lompoi sekeki malu punna gasippa. Jadi otona dipakai sekaligus menjemput qori terbaik kita. Dan alhamdulillah, saya senang bisa berdampingan dengan qori terbaik beliau ini. Saya dengar bacaannya memang mantap sih. Jenis suara bagus. Dan fasahahnya bagus lah, begitu. Napas panjang lah. Dan yang paling utama, gagah orangnya lah. Insya Allah, mudah-mudahan ke depan semakin sukses. Kalau perlu, bisa sampai ke tingkat internasional. Doakan bersama.